Courage! Courage! Avant de t'apaiser, exprime ton courroux sur ces créatures bleues. Cette fois, ces sales petits schtroumpfs sont perdus. Je tiens enfin ma vengeance. Il y a un an, jour pour jour, la Schtroumpfette est devenue l'une des nôtres. Alors cette journée devient une journée importante et je la Schtroumpf officiellement la journée de la Schtroumpfette. Vive la Schtroumpfette! Vive la Schtroumpfette! J'ai Schtroumpfé un petit cadeau pour vous, Schtroumpfette. Comme ça sent bon. Merci de tout mon cœur, grand Schtroumpf. Et voilà un dessert que j'ai Schtroumpfé spécialement pour vous. Oh, merci, Schtroumpf gourmand. Moi aussi, j'ai un cadeau pour vous, Schtroumpfette. Oh, Schtroumpf farceur. Quelle surprise. Et moi aussi, je vais lui Schtroumpfer un cadeau. Quand la Schtroumpfette aura mis ses lunettes roses, elle trouvera le Schtroumpf le plus schtroumpfant du village. Hein? Et tout paraît normal. Ah, ça marche pas. Mais qu'est-ce que je peux faire? Un arc-en-ciel. J'ai entendu le grand Schtroumpf dire que parfois un arc-en-ciel pouvait avoir un effet magique. Ah, si seulement je pouvais me souvenir d'une des formules magiques. Arc-en-ciel brille de tout ton éclat. De ses lunettes, une merveille tu feras. Ah, ça marche. Je suis le Schtroumpf le plus schtroumpfant de tous. La Schtroumpfette sera obligée de m'aimer. Je suis Schtroumpfé. Moi, j'aime pas danser. Oh, cette tempête me dit rien qui vaille. Quand ma tempête survolera le village des Schtroumpfs, le vent les précipitera tête bêche dans la rivière et dans mes petits filets. Schtroumpfette, Schtroumpfette. Tenez, c'est pour vous, Schtroumpfette. Oh, comme elles sont jolies. Et elles sont étincelantes. Merci, Schtroumpf bricoleur. Essayez-les tout de suite, Schtroumpfette, et regardez-moi. Oh, il va pleuvoir. La fête va être gâchée. Mais vous pouvez quand même les Schtroumpfer. Oh, j'ai peur. Essayez les lunettes tout de suite, Schtroumpfette. Un ouragan, ne restez pas là, allez tous vous Schtroumpfer. Un ouragan! Allez, on va se Schtroumpfette. Mais pourquoi vous n'essayez pas les lunettes tout de suite, Schtroumpfette? Schtroumpfette! Schtroumpfette! Oh! Au secours! Au secours! Schtroumpfez-moi! Tenez bon, Schtroumpfette! J'arrive! 95, 96, 97, 98. Nous sommes tous là. Ah bah sauf le Schtroumpf bricoleur et la Schtroumpfette. Aïe, il faut les retrouver! Allez, par ici! Allez, on part les chercher! Schtroumpf à lunettes, Schtroumpf maladroit, Schtroumpf grognon, venez avec moi. Moi, j'aime pas les tempêtes. Cette fois, je trouve maladroit, tu passes le premier. Attendez. Il y a vraiment des jours où tu schtroumpfes les bords, toi. Ils ne sont pas au village, peut-être à la rivière, alors. Bonjour, Madame l'araignée. Comme vous êtes jolie. Oh, mais ça y est, je repars. Au revoir. Schtroumpfette, où êtes-vous? Ah, encore une maison vide. Tiens, je ne rêve pas. Regarde qui descend la rivière et qui vient par ici, Azraël. En descendant la rivière. Tiens. Mais j'ai fait la prise du siècle. Gargamel, comme vous êtes séduisant. Tu es tombé sur la tête, sale petite Schtroumpf. La tempête s'est calmée. Je n'ai que toi, mais tu vas payer pour tous les autres. J'aurais dû augmenter la dose de la poudre tempête. Ah, Gargamel.
Quoi qui, moi? Merveilleux! Elle délire complètement. Sa tête a dû heurter un rocher. Et quel ravissant petit chaton! C'est vraiment vous, Azraël! Schtroumpf maladroit, Schtroumpfette! Schtroumpfette, où êtes-vous? J'allais dire, où êtes-vous? Ouais, j'aime pas crier. Grand Schtroumpf! La Schtroumpfette s'est envolée dans la tempête et je ne la re-schtroumpf pas. Alors il faut continuer à chercher, nous allons tous nous séparer. Et bonne Schtroumpf! Moi, j'aime pas me séparer. Je ne peux pas admettre l'échec. Je ne connais pas l'échec. Si un plan ne se révèle pas efficace, j'en imagine aussitôt un autre plus diabolique encore. Et cela tant qu'il restera un seul de ces sales petits schtroumpfs. Oh, tout ce travail, cette tempête démoniaque, le filet géant, et pas un seul schtroumpf à part... Ne soyez pas triste, je suis là, Gargamel. Tais-toi! Tais-toi, misérable vermine! Mais vous êtes si tendre, si gentil. Vous êtes la musique, vous êtes la poésie, vous êtes... Arrête! Arrête! C'est écœurant! Ne dis plus un mot avant que j'ai pris ma décision, ou je te livre aux pattes d'Azraël. J'ai trouvé! J'ai trouvé! Tu vas redevenir mon esclave! Et comme tu l'étais quand je t'ai créé, souviens-toi, hein? Oh, un morceau de la robe de la Schtroumpfette. Et non, mes anges, je me demande qui? Gargamel! Ah, non! Ah, si jamais la Schtroumpfette a schtroumpfé les lunettes! Vous êtes mon prince charmant, la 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 la. C'est elle! Et elle chante! Elle a dû schtroumpfer les lunettes! J'arrive, Schtroumpfette! Dire que je voulais qu'elle m'aime! Tiens, c'est pour toi, Schtroumpfette. Tu es en mon pouvoir et tu vas me conduire auprès des Schtroumpfs bien gentiment. Voilà. Enlève-moi ces lunettes ridicules. C'est pas possible. Vous êtes le méchant sorcier Gargamel. Schtroumpfette, j'arrive! Mais c'est à cause des lunettes. Oh, méchant sorcier, vous êtes un monstre. Absolument. Je suis monstrueux. Oui, oui. Ah, c'est pas merveilleux, tu te trompes pas? Et maintenant au travail. Non, pitié. C'est la Schtroumpfette, grand Schtroumpf. Il faut Schtroumpfer à son secours. Moi, j'aime pas Gargamel. Ah, tu auras pris ton bain dans cette potion, tu seras aussi méchante que moi. Allez, la Schtroumpf! Va-t'en, Schtroumpfette, va-t'en! Gargamel, laisse ce Schtroumpf. Laissez ce Schtroumpf. Jamais, jamais, Azraël. Surveille-les pendant que je m'occupe de la Schtroumpfette. Tu es méchant, tu es vilain, t'es horrible, t'es monstrueux. Continue, continue. Je ne me lasse pas d'entendre ces compliments. Grosse bouffe à faim. Il dit, non. Grosse bouffe à très faim. Oh oui, mais bien sûr, bien sûr. Mais tout ce qui me reste, c'est ce qu'il y a dans ce placard. C'est ma faute, grand Schtroumpf. Je n'aurais jamais dû schtroumpfer ces lunettes roses. Tes lunettes roses? Elle Schtroumpf? Oh oui, trop bien, c'est ça le problème. Oh là, elle pourrait nous rendre service. Réfléchissons. Grosse bouffe a encore faim. Oui, mais il ne me reste plus rien. Je suis très en colère quand je n'ai pas de quoi manger. Permettez. Je peux vous dire où vous trouverez toute la nourriture que vous voudrez. Et tout ce que je voudrais. Miam, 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 miam. C'est tout simple, écoutez-moi. Les lunettes? Essayez. Oh non, attendez. Mais le sorcier est drôlement appétissant. Le chat aussi. Oh non, grosse bouffe, c'est ça, non. Ce sont les lunettes qui vous trompent. Ne reste pas ici, Azraël, sauf qui peut.
rose bouffe très très fin. Non, va manger ailleurs. Moi, j'aime pas rire. Un gros schtroumpf pour la schtroumpfette. J'ai vraiment schtroumpfé une grosse erreur. Oh, Schtroumpf bricoleur. Pourquoi est-ce que tu viens pas à ma fête? Schtroumpf bricoleur, tout va bien? Allez-y, schtroumpfette, schtroumpfez-moi un bon coup, là, je l'ai bien mérité. Un vrai bon coup? Ah oui, aussi fort que vous pourrez. Mais vous voulez vraiment? Oui, je vous le demande. Bon, très bien. Si ça peut vous faire plaisir. Mais je croyais que vous m'en vouliez parce que je vous avais schtroumpfé des lunettes roses. Vous n'aviez pas besoin de ces lunettes pour m'obliger à vous aimer, Schtroumpf bricoleur. Je n'avais pas... Non, je vous aime tel que vous êtes, vous. C'est vrai? Oh, chic! Je vais vous schtroumpfer le cadeau le plus schtroumpfant du monde! Moi, j'aime pas être renversé. Oui, Rochop. On peut pas schtroumpfer tranquillement par ici? Schtroumpf paresseux, le grand Schtroumpf a une annonce très importante à faire. Lève-toi et Schtroumpf. D'accord, t'inquiète pas, je marche pas trop vite. Aujourd'hui, mes petits Schtroumpfs, c'est le Schtroumpf de la Saint-Valentin. Vive le Schtroumpf de la Saint-Valentin! J'adore le Schtroumpf de la Saint-Valentin. Ah, vive le Schtroumpf de la Saint-Valentin. C'est la grande fête de l'amour et de l'amitié. Il nous faut donc nous préparer pour recevoir la visite de Cupidon. Et vive Cupidon! Ah, que j'aime, Cupidon. Moi, j'aime pas Cupidon. Nous avons beaucoup à faire, alors Schtroumpfez-vous donc du travail. D'accord, Schtroumpf! À mon Valentin préféré, moi. Ah, c'est pour moi. Une pour le grand Schtroumpf et deux pour moi. Une pour le Schtroumpf farceur et trois pour moi. Et puis quatre pour moi. Joyeux Saint-Valentin, Schtroumpf gourmand. Joyeux Saint-Valentin. Je peux savoir ce que tu schtroumpfes ici, Schtroumpf maladroit? Ça se va pas, je vais cueillir des fleurs pour un Schtroumpf. Mais on ne schtroumpfe pas de fleurs sous la neige, n'est-ce pas? Hein? C'est vrai. Bien sûr, espèce de schtroumpf, tout le monde le sait depuis longtemps, enfin. Oh, la vie est courte et le temps passe au loin. À qui vais-je donc souhaiter une joyeuse Saint-Valentin? Celui-là sera pour le Schtroumpf costaud. Oh, il faut que j'en fasse un aussi pour le Schtroumpf poète. Il est tellement sensible. Oh, pour le Schtroumpf gourmand. Personne ne fait de gâteaux aussi délicieux, aussi onctueux. Oh, mais le Schtroumpf maladroit va croire que je lui en veux. Et le grand Schtroumpf, le Schtroumpf bricoleur, le Schtroumpf farceur, le Schtroumpf paresseux. Oh, c'est pas possible. Oh, si seulement je pouvais choisir un seul Valentin. Oui, un seul. Et puis j'aurais un beau, un grand, un fort prince schtroumpfant. Oh, mais où est-ce que je peux le trouver? Oh, Cupidon? Je suis sûre que lui, il peut m'aider. Cher Cupidon, faites que mon souhait du Schtroumpf de la Saint-Valentin se réalise. Il ne faut pas être si timide, voyons. Mais pourquoi ils ont tous peur de Cupidon comme ça? Ils devraient savoir pourtant que c'est l'amour qui mène le monde. Oh, ça alors, mais qu'est-ce que c'est que ça? Mon premier amour de la saison. Quand l'amour frappe un élu, il est absolument inutile qu'il fasse l'ours. Azraël, mes pièges diaboliques sont en place. Admire le travail. Ah,
Ça a déjà marché. Alors cette fois, j'ai l'impression que je vous tiens, petit schtroumpf. Je savais que j'allais réussir. Tiens, qu'est-ce que c'est? C'est une surprise! Un joyeux schtroumpf de la Saint-Valentin! Mais c'est Nabo se paierait ma tête. Et ça, qu'est-ce que c'est? Mais c'est un petit oiseau schtroumpfant. Oh, ce n'est pas un schtroumpf, mais au moins on aura de quoi dîner. Oh, ce que je peux détester les schtroumpfs. Je les déteste, je les déteste. Gargamel, il est si méchant. Ah, ça n'a jamais servi à rien, mais je peux toujours essayer. Ils ont osé me piéger avec mes pièges. Ouais, ces misérables petits nabots bleus. Ils vont me le payer très cher. Je me vengerai, vous entendez, schtroumpf? Vous entendez? Le monde serait bien plus agréable si tous ces petits êtres monstrueux étaient frits, grillés, bouillis. Oh, c'est inutile, cet infâme Gargamel a un cœur de pierre. Pour qu'il tombe amoureux un jour, il faudrait qu'il rencontre une femme qui ait un cœur aussi endurci que lui. Cherche un moyen pour les capturer. Cherche! Je ferais peut-être mieux de manger. Je réfléchis bien mieux quand j'ai l'estomac plein. Il ne te met pas l'eau à la bouche, hein? Tiens, qu'est-ce que c'est? Cher Cupidon, faites que mon souhait de la schtroumpf de la Saint-Valentin se réalise. Qu'est-ce que ça veut dire? Et envoyez-moi un prince schtroumpfant, beau, grand, fort et romantique. Merci, la schtroumpfette. Mais c'est parfait. Avec l'aide de ce petit oiseau, la schtroumpfette et les autres schtroumpfs vont bientôt finir dans ma soupe. Mets la table, Azraël. Non, il est trop petit, il est trop lent, il est trop gras. Vous êtes tous des incapables, ce n'est pas ça du tout. Non, non et non. Non, enlevez-moi tout ça. C'est bientôt l'heure. Et pourtant, quelque part, il doit y avoir le chat idéal. Le chat qui présente toutes les caractéristiques requises par la légende de l'Égypte antique. Le chat qui permettra de libérer les puissances du puits au souhait magique. Il faut que je trouve ce chat aujourd'hui. Car la lune ne coïncidera pas avec le soleil le jour de la Saint-Valentin avant 1000 autres années. Je sais que le chat idéal n'est pas loin, mais où? J'ai cherché en haut et en bas. Mais peut-être pas assez bas, finalement. Gargamel, ce vieux débile, lui, il a un chat. Elle m'aime pas. Elle m'aime. Et si ça vous dérange pas, il y en a qui cherchent à se tromper ici. Bonjour, petit oiseau. Joyeux schtroumpf de la Saint-Valentin. Attends. Oh, ma première lettre d'amour de la saison. Fais-moi voir ça. Les oiseaux n'écrivent pas de lettres d'amour, n'est-ce pas? C'est une schtroumpf d'amour, ça? Mais pas pour toi, en fait. Regarde, c'est pour la schtroumpfette. Ah bon, alors, je vais lui schtroumpfer tout de suite, alors. Schtroumpfette, c'est le facteur. Qu'est-ce que tu as? Tenez, schtroumpfette, c'est pour vous. C'est un oiseau schtroumpfant qui l'a apporté. Ma très chère schtroumpfette, je ne peux pas vivre sans vous. Venez me rejoindre sous le grand chêne dans 1 heure. Signé le prince schtroumpfant. Schtroumpfette, qu'est-ce qui va pas? Oui, ça va très bien. Merci de m'avoir apporté cette lettre. Mais c'était un plaisir, Schtroumpfette. Ah, mon vœu va enfin se réaliser. Mon beau prince schtroumpfant m'attend déjà. Ah, il faut que je me dépêche. Qu'est-ce que je vais mettre? Ah non, c'est trop long. Non, c'est trop court. Trop vieille. Trop. Ah. La. Prince Schtroumpfant, je suis là. Prince Schtroumpfant, soyez pas timide. Prince Schtroumpfant.
Je suis là, ma petite Schtroumpfette. Je suis là. Gargamel! Et qui est-ce que tu espérais trouver ici? Le prince Schtroumpfin? Je te tiens maintenant. Vous utilisez l'amour pour tendre des pièges aux pauvres jeunes innocentes. Vous devriez avoir honte, Gargamel. Vous êtes méchant, vous êtes laid, vous êtes ignoble. Oh, Schtroumpfette, c'est gentil de me flatter comme ça. Tu me le paieras, petite peste. Les Schtroumpfs vont venir me sauver. Mais ma petite Schtroumpfette, c'est exactement ce que j'espère. Il doit y avoir quelque part le cadeau idéal pour notre gentille petite Schtroumpfette, j'en suis certain. Crénom d'un Schtroumpf, c'est un Schtroumpf de la Saint-Valentin très spécial, il y aura une éclipse totale de soleil. Ça veut dire aussi qu'au moment où l'obscurité sera complète, il ne faudra pas qu'un être diabolique fasse un vœu malsain ou... Oh, personne ne connaît le pouvoir du puits au souhait. Porte ce message à l'infâme Gargamel, et dans 3 heures, mes vœux seront enfin exaucés. La vie est courte et le temps passe au loin. Et la poésie me donne une petite femme. Pauvre Schtroumpf, va. Voilà l'endroit où j'aime bien m'arrêter, à part pour le Schtroumpf grognon. Ici, j'ai toujours fait de l'excellent travail. Moi, j'aime pas la Saint-Valentin. Il faut absolument que je réapprenne à viser. Joyeux Schtroumpf de la Saint-Valentin, Schtroumpfette! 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 Oui, Schtroumpfette! Grand Schtroumpf! La Schtroumpfette est partie! Tout ce qu'on a Schtroumpfé, c'est ce message, grand Schtroumpf. Et il dit, ma très chère Schtroumpfette. Venez me rejoindre au pied du grand chêne dans 1 heure. Signé, le prince Schtroumpfon. Ça ne peut être que l'œuvre de Gargamel. Gargamel! Venez, il n'y a pas une minute à Schtroumpfer. Oui, vous avez raison, grand Schtroumpf, comme toujours, d'ailleurs. Et cette pauvre Schtroumpfette devrait tout de même écouter vos conseils. Comme je les écoute moi-même, et aujourd'hui, elle ne serait pas entre les mains de la femme d'Ariel, n'est-ce pas? Et de son... Attendez-moi! Souriez, souriez, vos amis vont bientôt venir vous rejoindre. Qu'est-ce que c'est? Oh, c'est ça. Qu'est-ce qui peut m'envoyer ça? Mon cher Gargamel, votre chat est peut-être l'animal que je cherche désespérément. Si jamais il me convient, je vous verserai une forte somme en or. Mon offre expire au milieu de l'après-midi du jour de la Saint-Valentin, signé Chloridris. En or? Le jour de la Saint-Valentin? Mais c'était aujourd'hui! Oh, je me demande ce qu'elle peut vouloir faire de ce sac à puce. Azraël! Va faire un petit voyage très agréable, mon petit Azraël. On y va tous les 3. Mais avant, je vais laisser une petite surprise pour tes amis. Voilà. Chut. Schtroumpf costaud, Schtroumpf coquet, Schtroumpf gourmand, à vous de jouer maintenant. D'accord, grand Schtroumpf. Arrêtez! Qu'est-ce qui se passe? Faites bien attention! Oh non! Qu'est-ce qui se passe, grand Schtroumpf? C'est un message de Chloridris. Yes! C'est une sorcière très méchante et on dirait qu'elle est prête à acheter Azraël. C'est tant de plus! Alors, j'ai jamais rien entendu d'aussi Schtroumpf. Et pourtant, je t'assure que ce n'est pas drôle. Aussi étrange que cela puisse paraître, il y a des chances pour qu'Azraël soit la clé indispensable à Chloridris pour libérer les pouvoirs du puits au souhait magique. Le puits au souhait magique? Non, il faut faire vite. Arrête de trembloter, petit égoïste. Je t'ai nourri toutes ces années, tu peux rembourser ta dette. Viens, c'est ouvert. Chloridris. Soyez le bienvenu, Gargamel. Ah, merveilleux. Vous avez amené votre chat. Et oui, bah oui, ça me fend le cœur. Mais enfin, vous me donnez mon or. Et qu'est-ce que c'est que cette chose? Je ne suis pas une chose, je suis la Schtroumpfette. Oui, enfin, tu sais, mais c'est ma mascotte. Enfin, chacun ses fantasmes. Bon, voyons déjà si la taille correspond. Parfait. Mais oui, c'est parfait, parfait.
Parfait, parfait, enfin, c'est merveilleux. Je t'ai enfin trouvé, c'est merveilleux, mon adorable petit chat. Nous allons être heureux tous les deux. Marché conclu alors. Le chat est à toi et l'or est à moi. Oui, bien entendu, je respecte toujours ma parole. Tiens, et toi? Tu as faim, trésor? Non, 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 oublie cette schtroumpfette, oublie-la. Nous avons des choses bien plus importantes à faire pour l'instant. Laisse-moi sortir d'ici, vieille sorcière. Désolée, je dois partir, je dois être près du puits au moment de l'éclipse si je veux que mon vœu se réalise. Un puits qui exauce des vœux, mais si seulement je pouvais le trouver, je pourrais peut-être demander mon prince Schtroumpfant. Je te le ferai payer. Mon pauvre Gargamel, tu ne sortiras jamais de là. Tu moisiras avec les chats. J'ai attendu longtemps, mais je tiens enfin ma revanche sur ce monde lamentable. Je demanderai un monde sans amour. Oh non, c'est trop monstrueux. Il ne faut pas la laisser faire. C'est encore loin, le grand Schtroumpf? Non, plus très loin, non. C'est encore loin, grand Schtroumpf. Non, plus très loin, non. Je sais pas si on vous l'a demandé, mais est-ce que c'est encore loin, grand Schtroumpf? Oui, c'est très loin. Il faut que j'arrive à ce puits magique avant Chloridris. Si un vœu doit être exaucé, c'est bien le mien. Le chat est à moi. C'est à moi de faire un vœu. Et ensuite, je pourrai me débarrasser à tout jamais de ces misérables petits nains bleus. Je ne laisserai personne prendre mon chat sans me payer. Le puits magique se trouve juste de l'autre côté de la forêt des ronces empoisonnées. Ne t'inquiète pas, trésor. Personne ne peut te faire de mal, ni à moi non plus, tant que je te tiens tendrement dans mes bras. Le sang royal qui coule dans tes veines transforme une ronce empoisonnée en tas de poussière. Quel courage! Tu vois, qu'est-ce que je t'avais dit, mon petit trésor? Du sang royal coule vraiment dans tes veines. Place à sa majesté. Place au grand Azraël. Bravo, Azraël. Regarde, c'est pour bientôt. Arrière. Écartez-vous devant Azraël. Il a osé me voler mon chat. Bien joué, mon trésor. Je ne savais pas que ce serait si difficile de trouver le puits magique. Je suis complètement exténuée. Cet endroit est effrayant. Mais si je veux voir un jour mon prince Schtroumpfant... Oh, l'éclipse est commencée. Qu'est-ce que j'ai peur? Si j'avais su... Laissez-moi! Courage, il n'y a pas de quoi avoir peur. Au secours! Grand Schtroumpf! Sont faites. Cupidon, comme je suis contente que vous soyez là. Mais moi aussi, Schtroumpfette. Mais qu'est-ce que vous faites dans un endroit pareil? Et j'essaye d'arriver au puits au souhait magique avant Chloridris, pour que je puisse demander mon prince Schtroumpfant. Allons, allons, allons. Le meilleur endroit pour trouver le véritable amour, ce n'est pas dans un puits magique, ni chez un prince, mais c'est dans votre cœur. Allez donc dire ça à Chloridris. Elle est allée faire un vœu monstrueux. Elle veut que tout amour disparaisse de la surface de la Terre. Un monde où il n'y aurait pas d'amour serait un monde sans vie. Il faut absolument l'en empêcher. Et pour ça, il faut que je prévienne le grand Schtroumpf tout de suite. Attendez-moi. Regarde, Azraël, le puits magique. Je vais réaliser mon rêve. Je tiens ma revanche sur le bonheur grâce à toi, mon petit trésor. Écartez-vous! C'est Azraël! Retournez dans vos nids, serpents, ou vous périrez sur l'instant! Grand Schtroumpf, c'est encore loin. Oh, vous voulez bien vous taire, hein? Grand Schtroumpf, Grand Schtroumpf!
J'ai retrouvé la Schtroumpfette dans la forêt des ronces empoisonnées. Et vous n'avez rien? Mais non, mais le reste du monde court un danger terrible. La femme Chloridrice est allée au puits aux souhaits magiques. Elle va demander un monde sans amour. Oh, un monde sans amour? Vite, Schtroumpfez-moi, mes petits Schtroumpfs. C'est pour bientôt maintenant, Azrael. Tiens, tu dois avoir faim. Et maintenant, mon trésor, le grand moment est venu. Ton âme doit être offerte en sacrifice aux puissances du puits. Malheureusement, elle est déjà arrivée. Cupidon, venez avec moi. Schtroumpfez-vous! Puissance du puits magique, je viens de vous offrir un chat en sacrifice. Exaucez mon vœu! Personne ne peut tromper le grand Gargamel et disparaître Oh, impunément. tais-toi, vieux débile! Ah, puissance du puits magique! Je vous ai offert un chat en sacrifice. Schtroumpfez! Vous ne m'arrêterez pas! Non, personne ne peut m'arrêter. Si, moi, je peux t'arrêter, sorcière. C'est maintenant qu'il faut faire son vœu. Écartez-vous! Je voudrais... On se tait. Puits magique. Je voudrais que tous les Schtroumpfs soient... Tu t'attaques à une faible femme? Je voudrais un monde qui soit... Oh, Gargamel, mon petit cœur. Chloridrice, ma colombe. Mon minet. L'amour est vraiment aveugle. Oh, puits magique, je voudrais qu'un beau et grand prince Schtroumpf... Attention, Schtroumpf, attention. Je voudrais qu'on soit tous à la place qu'on mérite. Enfin, on est tous sains et saufs, ou je rêve encore, grand Schtroumpf. Nous sommes tous sains et saufs, et il n'y aura pas d'autre éclipse totale le jour de la Saint-Valentin avant 1000 ans. Bon, alors à tout hasard, je préfère aller l'inscrire sur un calendrier. On ne sait jamais, on peut oublier, n'est-ce pas? Vous savez, Schtroumpfette, on est tous désolés que vous n'ayez pas trouvé votre prince Schtroumpfort. Oh, mais je l'ai trouvé, voyons. Hein? Oui, j'ai trouvé tout un village de princes Schtroumpfants, tous prêts à risquer leur vie pour sauver la mienne. Je vous aime tous. Bien, je crois que mon travail ici est terminé. Au revoir les Schtroumpfs. Au revoir, Cupidon! Joyeux Saint-Valentin. Moi, j'aime toujours pas la Saint-Valentin. Et puis non, celui-là, je me le garde pour l'année prochaine. Que fait encore cette tête de mule de vautour? Si cette bestiole ne me rapporte pas la semaine de la sorcière, je jure sur la tête de ma grand-mère que je le transforme en dindon et je le ferai rôtir au milieu des marrons. Ah, mon adorable petit oiseau des îles! Oh, tu l'as trouvé, je savais que je pouvais compter sur toi. Oh, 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 c'est lui, Zanova, mon héros. Oh, si je pouvais le séduire, quelle merveilleuse équipe nous ferions. Oh, il doit y avoir un moyen de lui être présenté. Oh, mais pourquoi tourner autour du pot? Je vais toquer à la porte de son château. Il est à quelques coups d'aile d'ici, mon petit vautour. Mais un peu de cœur à l'ouvrage, je te récompenserai. Regarde, Azrael, et tu vois des traces de Schtroumpf, ils passent par là. Et quand ils reviendront, ces monstrueux petits nabots vont rester collés comme des mouches sur du papier. Là, oui, les voilà. Vite, Azrael, cache-toi. Oh.
Excusez-moi, Schtroumpfette, mais je crois avoir vu quelqu'un schtroumpfer à vos tours. Oh, tu voles aussi lentement qu'un canari. Oh, je crois que j'irai plus vite à pied. Laisse-moi descendre, je veux descendre. Oh, j'ai jamais dit de me laisser tomber comme ça, imbécile. Et tu as intérêt à venir quand tu entendras le sifflet. Et en 4e vitesse, d'accord? Pauvre idiot. Tas de plumes. Il va falloir que je change d'oiseau. Les voilà, Azrael, pas de bruit. Je vais aller jeter un petit... Je te tiens. J'ai honte, regarde ça. C'est très drôle, Gargamel, très drôle, hein? Libère-moi tout de suite, pauvre demeuré. Tu t'es mise dans cette situation, à toi d'en sortir. Ah bon, très bien. Ça t'apprendra peut-être à ne plus fourrer ton énorme nez dans mes affaires. C'est quoi? Mais qu'est-ce qui se passe? Pose-moi tout de suite. Comme tu voudras. S'il te plaît, regarde ta main douce et tendre, regarde ta... Dégage-moi, je t'en prie, tu fais ce que tu voudras. Oh, mais qu'est-ce qu'un âne bâté pourrait bien faire pour moi? Rien du tout. Et puis d'ailleurs, j'ai un rendez-vous très important. Je dois absolument aller voir le grand Zanova, le plus célèbre des grands magiciens. Le grand Zanova? Ce brave Zanova! Mais il fallait le dire tout de suite. Mais c'est mon meilleur ami, Zano. Je l'aime bien, moi, Zano. Tiens, la semaine dernière... Tu le connais? Mais pourquoi tu me l'as pas dit plus tôt, grand fou, mon cher Gargamel? Il faut que tu me le présentes. Mais c'est très facile, mais qu'est-ce que ça me rapportera? Oh, mais bon, si tu veux quelques-uns de ces petits schtroumpfs, je crois que j'ai exactement ce qu'il te faut. J'ai un sifflet magique qui te permettra d'attirer les schtroumpfs qui sont aux alentours. C'est vrai? Fais-moi voir, vite, vite. Tu le verras, mais d'abord présente-moi, ou plutôt que Zanova vienne me rendre visite, disons, ce soir par exemple, d'accord? D'accord, viens, Azrael. Oh, Schtroumpf, si jamais Gargamel avait ce sifflet entre les mains... Venez, mes petits Schtroumpfs, il faut empêcher Zanova d'aller chez Ogarta. Oh, c'est merveilleux. Zanova va venir me voir. Ah, Harold! Où es-tu donc, mon gentil petit pigeon? Alors la vieille gâteuse veut voir le grand magicien, hein? Mon très cher ami, le grand Zanova. Bien, maintenant, nous allons faire plaisir à cette vieille taupe. Voyons voir. Alors ça devrait aller. Quand mon déguisement sera terminé, la vieille toupie ne verra jamais la différence. Il connaît même pas Zanova. Il faut empêcher Ogarta de lui schtroumpfer le sifflet magique. Mais son château se trouve à des lieues d'ici, grand Schtroumpf. Ce n'est pas trop loin pour la cigogne. Elle peut nous y emmener. Vite, il faut se dépêcher. Oh, la voilà. Ma boîte à musique enchantée. Pourvu qu'elle marche. Oh, parfait. Ma soirée avec le grand Zanova sera certainement inoubliable. Oh, il ne pourra pas me résister. Ah, bon, c'est vrai, il ne faut pas que j'oublie le soi-disant sifflet magique. En réalité, un sifflet pour oiseau. Quand cet imbécile de Gargamel comprendra, il sera déjà beaucoup trop tard. Là, la vieille bite n'y verra que du feu. C'est parfait. Et maintenant, à ton tour, Azrael. Alors, ça ne te fera pas de mal. Allez, c'est promis. Allez, voilà. Azrael, viens ici tout de suite. On ne peut pas faire attendre la douce Ogarta. Azrael! Oh, un peu de crème de crapaud et des bouchées de purée d'araignée. Ça suffira pour l'apéritif. Parfumons-nous légèrement.
Un peu d'essence, le putois. Oh, ils vont perdre la tête. Là, parfait. Si Zanova ne se présente pas bientôt, je vais transformer ce nigo de Gargamel en ver de terre. Ou au fond, c'est déjà un ver de terre. C'est sûrement lui. Le gros Zanova. Oh, voilà une surprise. Alors, c'est vous, Ogartin? Mon très cher ami, le beau Gargamel, vous envoie ses amitiés. Gargamel, il est adorable. Mais entrez, voyons. Merci, chère madame. C'est là. Grand Schtroumpf, vous croyez que Gargamel a pu arriver avant nous? Vous avez sûrement une toute petite soif, mon cher grand ami, après ce long voyage. C'est délicieux. Ah, bien, qu'est-ce que c'est? D'une petite chose que j'ai inventée moi-même, un kir à la limace. Ah, ça, c'est délicieux, quand même. Encore un tout petit peu, hein? Restez par là, on peut avoir besoin de vous. Non, non, merci, chère madame, ça suffira. Et je ne peux pas rester. Regardez, Grand Schtroumpf, c'est sûrement le sifflet magique. Je suis passé prendre le sifflet magique pour mon grand ami et éminent collègue, le beau Gargamel. Il m'a bien dit que... Comment repartir déjà? Oh, mais c'est ridicule, vous venez à peine d'arriver. Nous allons un petit peu parler tous les deux, hein, de sorcellerie, et puis... Oh, parce que... Tenez, vous n'êtes pas bien? Oh, Zanova, votre charme est si prodigieux. Oui, bien sûr, je vais danser avec vous. Dansons le... Très franchement, je ne sais pas danser. Là, je suis navré, mais il faut que je parte. Alors ça, c'est trop Schtroumpf pour être vrai. Je vous assure que je n'avais jamais encore dansé de ma vie. Vraiment, pourtant vous dansez. Voilà. Si gracieusement. Si, si, c'est légèrement. Et dire que toi, tu te crois maladroit, regarde. Oh, Zanova, vous me rendez toute chose. Oh, je crois que je vais m'évanouir. Ma barbe. Non. Oh, Zanova, mon bien-aimé. Gargamel a pris le sifflet magique. Vite, il faut se schtroumpfer le plus loin possible avant qu'il ne l'utilise. Vite, je trouve qu'il peut. Oh, Zanova, où te caches-tu, mon gentil bien-aimé? Ça y est, je l'ai. J'ai le sifflet magique. Mais quelle épreuve pour l'avoir. D'air. Oh, je sais que tu es timide, mais il ne faut pas. Zanova, coucou. Oh, faisons semblant de rien, je sais qu'il va revenir. Oh, quel homme. Mais je n'ai pas à être étonné. Après tout, j'ai le charme, j'ai la beauté, j'ai une barbe. Une barbe? Oh, non, mais qu'est-ce... C'était Gargamel. Oh, où est-il? Mais où est ce misérable? On devrait être en sécurité ici, Azraël. Et maintenant, petit nabot bleu, accourez dans les bras de Gargamel. Nous sommes hors de Schtroumpf, du sifflet magique, Grand Schtroumpf, n'est-ce pas? Je l'espère, Schtroumpfette. Aucune trace des Schtroumpfs. Je n'ai peut-être pas sifflé assez longtemps. Il est par là. Ça marche. Le sifflet magique marche. C'est quoi? Le sifflet magique. C'est pas du tout un sifflet magique, c'est le sifflet de Garta pour appeler les oiseaux. Pour appeler les oiseaux. Bien bonne. S'il te plaît, j'ai appris ma leçon. Arrête chez Tangin, j'ai le sang à la tête. Mais Zanova, mon aimé, c'est la chanson que tu préfères. La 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 la. Alors danse, espèce de face de rat, ou je vais me fâcher. Danse. Ah oui, avec plaisir.
jeu bébé Schtroumpf va être tout à fait merveilleux. Il y aura un toboggan, une balançoire, un tape-schtroumpf et un petit manège. Dites-moi, les Schtroumpfs, toutes ces Schtroumpfs me donnent vraiment chaud au cœur. Oh, mais je savais pas que t'aimais tellement les terrains de jeu, toi. Je te dis, ça me fait chaud au cœur de penser que le bébé va s'amuser. Maintenant, Schtroumpfette, dites-nous où vous voulez placer le manège. Un peu plus sur la droite, Schtroumpf maladroit. Et maintenant, un peu sur la gauche. Bien, recule un petit peu. Non, un petit peu. D'accord, Schtroumpfette. Oh, mais... Oh non! Oh, ben on peut pas lui faire confiance. Pourvu qu'il ne se soit pas fait mal. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Eh ben, Schtroumpf maladroit est tombé dans le trou que creusait le Schtroumpf paysan. Ça alors, je savais pas que je creusais aussi profondément. Mais à quoi est-ce que vous jouez? Mais qui êtes-vous? Moi, je m'appelle Pétlic, et tout le monde sait que je suis un génie. Un génie? Ah bah, Schtroumpf, alors. Mais restez pas sur moi, vous. Bien sûr, monsieur le génie. Tout de suite. Vous suis. Si j'avais su que ça poserait tant de problèmes, je vous aurais dit de rester où vous étiez. Mais quelle sorte de créature êtes-vous donc? Qui, moi, nous? Mais nous sommes des Schtroumpfs, ça se voit, non? Ça, moi, je ne vois pas très bien à la lueur du jour. Pour moi, vous n'êtes que des petites choses toutes bleues. Autrement dit, vous vivez sous terre? Ouais, je suis mineur et je remontais pour chercher de la nourriture. Un bain ne vous ferait pas de mal. Je ne mange rien de décent depuis des années. Je mange des scarabées et des vers de terre depuis... Des scarabées, des vers de terre? Mais nous pouvons vous donner de quoi manger, monsieur Pitlick. Et mais quelle sorte de créature vous êtes-vous? Mais je suis Schtroumpf comme les autres. Ah, vous n'êtes pas comme les autres. Vous avez une odeur différente. Vous n'avez vraiment pas une bonne vue, ça c'est bien Schtroumpf. Oui, elle est la plus Schtroumpf des Schtroumpfettes qu'on ait pu Schtroumpfer. Schtroumpf bricoleur, mais tu es vraiment adorable. C'est une Schtroumpfette, monsieur Pétlic. Une Schtroumpfette? Ben ça alors, mais je n'avais jamais vu de Schtroumpfette toute ma vie. Venez donc au village avec nous, monsieur Pitlick. Le Schtroumpf gourmand va vous cuisiner quelque chose. Il n'est peut-être pas très grand, mais il dévore comme un ogre. Schtroumpf gourmand, le pauvre génie n'a mangé que des vers de terre et des scarabées depuis des années. Des vers et des scarabées? Bah, rien que d'y penser, ça me donne mal au Schtroumpf. Mais qu'est-ce que vous cherchez donc sous terre, monsieur Pétlic? Eh bien, le plus grand trésor qu'il y ait sur Terre. Ou plutôt, sous la Terre. Un trésor? On l'appelle la grotte des pierres précieuses. Il y a des émeraudes grosses comme des groins de marcassins, des rubis de la taille de votre tête et des diamants. Il y a plus de diamants dans cette grotte qu'un bijoutier peut en avoir dans toute sa vie. Vous allez sûrement vous remettre au travail tout de suite, alors? Oui? Non, je crois que je vais faire une petite pause. J'ai enfin fait la connaissance de la Schtroumpfette de ma vie. Oh, monsieur Pitlick. Pour vous, douce Schtroumpfette. Oh, c'est trop gentil, monsieur Pitlick. On ne m'avait encore jamais offert un bouquet de mauvaises herbes. Votre vie va être toute transformée maintenant que vous me connaissez. Ben oui, nous allons passer le reste de notre vie sous terre côte à côte à chercher la grotte des pierres précieuses. Et il faudrait que je vive sous terre? Mais bien sûr, vous, enfin tous les deux, nous allons nous marier. C'est terriblement flatteur, mais malheureusement, je ne pourrai jamais quitter ce village. Bien sûr que si. L'amour fait déplacer les montagnes. Et maintenant, un petit baiser. Oh, je vous en prie, monsieur Pitlick. Arrêtez! Je crois qu'il est temps que vous nous laissiez tranquilles. Ah bon, c'est comme ça. Eh bien, je peux vous dire que vous allez me revoir. Regardez ça. Est-ce que tout va bien, Schtroumpfette? J'apprécie beaucoup votre sollicitude, mais je suis assez grande pour me débrouiller toute seule. Je vous remercie. Schtroumpf alors, mais qu'est-ce qu'elle a? Ces cailloux du terrain de jeu du bébé Schtroumpf feront très bien dans mon jardin, Schtroumpf Costo. Voilà! Attention, Schtroumpfette! Oh. Quoi? C'est encore lui?
J'aime les femmes qui résistent même si ça fait mal à la tête. J'ai l'impression qu'il est pas prêt de schtroumpfer. Je sais que tu crois bien faire, Schtroumpf Costaud, mais il va quand même falloir que tu arrêtes de me protéger. Et schtroumpfette, je voulais simplement... Il a encore essayé de schtroumpfer la schtroumpfette. Pitlick? Pitlick. Quel dommage que le grand Schtroumpf ait rendu sa visite de printemps à Dame Nature. Oui, le grand Schtroumpf, il aurait su quoi faire. Il va falloir tenir ce génie éloigné jusqu'au retour de grand Schtroumpf. Mais la schtroumpfette ne veut pas qu'on la protège. Eh ben, que ça lui plaise ou que ça lui plaise pas, il faut absolument la pousser à quitter le village. Je vois vraiment pas comment faire. Mais disons-lui que le grand Schtroumpf lui demande de venir le rejoindre. Ensuite, on va schtroumpfer une fausse schtroumpfette pour schtroumpfer Pitlick. Pitlick ne voit pas très bien, mais il n'est pas stupide. Je sais, mais c'est pour ça que l'un de nous se déguisera en schtroumpfette. Bon, ben moi, je vais m'occuper de mon champ. Hé, Schtroumpf paysan, t'as une drôle de binette. J'ai des tonnes de schtroumpfs à schtroumpfer, moi. Le génie est plutôt coriace, Schtroumpf costaud. Celui qui va se faire passer pour la schtroumpfette doit être le plus fort et le plus courageux de tous les schtroumpfs. Alors, attendez une petite minute, une toute petite minute. Voilà, j'ai fait de mon mieux. Ça peut tromper un génie à la vue basse, mais sûrement pas Dame Nature. Bien, ben la schtroumpfette est en sécurité puisqu'elle est partie en mission. D'accord, elle est en sécurité, mais pas moi. C'est pas simple d'être une fille. Je sais, surtout pour un schtroumpf costaud et viril comme toi. Te laisse pas trop schtroumpfer par lui, c'est tout. Mais non, c'est pas ça, ce sont les chaussures. Une de ces schtroumpfs faux pieds, moi. T'as quoi? Un schtroumpf faux pieds. Ah, mon petit verre en sucre. Schtroumpfant! Schtroumpfette, sauvez-vous! Courez! Courir? Dans ses chaussures? Tu as une voix monstrueuse. Est-ce que ma petite schtroumpfette a pris froid? Oui, je sais, monsieur Pitlick. Faites attention de ne pas l'attraper. Ah, j'aime ça, moi. Oh, quelle femme! C'est toi. Vous venez avec moi. Il n'est pas question que vous répondiez non. Non! Non. Je veux... Et pourvu que le génie ait le sens de l'humour. Oh, tous ces diamants, ces rubis, ces émeraudes qui sont à ma disposition. Mais je m'ennuie. Il ne se passe jamais rien d'intéressant ici. Vous avez dû tourner du mauvais côté à un moment. Désolé, mon petit scarabée en miel, mais vous vous trompez. Écoutez, Pitlick, il faut que je vous avoue quelque chose. On l'a trouvé. C'est la grotte des pierres précieuses. Ah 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 ah. Youpi. Enlevez vos sales pattes chapardeuses de mes pierres précieuses, voulez-vous? Je suis Gardenia, la gardienne de la grotte des pierres précieuses. Exactement ce qu'il me fallait. Quelque chose pour m'occuper à mes moments perdus. Voyons, est-ce que je vous transforme en diamant, en rubis ou en émeraude? De toute manière, vous ne quitterez plus jamais cette grotte. Viens, Schtroumpf maladroit. Tu avais promis de faire une table de Schtroumpf avec moi. Je serai là avant même que tu aies fini de... Écoutez, le génie a emmené le Schtroumpf costaud avec lui. Oh, mon déguisement a marché. Ben, ça a marché trop bien parce qu'il l'a emmené sous terre. Faut absolument le trouver. Schtroumpf maladroit, amène le bébé Schtroumpf au village avec le Schtroumpf gourmand. Les autres, suivez-moi. Fais ce que tu veux de moi, Gardenia, mais je t'en prie, ne fais pas de mal à ma petite bien-aimée chérie. T'as bien aimé? Si je comprends bien, l'un de vous est une femme. C'est la plus belle femme qui m'ait été donnée de rencontrer. C'est d'ailleurs la seule femme que j'ai jamais rencontrée de ma vie. Je vais peut-être vous garder en vie. Ça peut être agréable de pouvoir bavarder avec une autre femme. Vous comprenez, je n'ai jamais personne avec qui bavarder. Oh, Gardenia, j'aimerais beaucoup bavarder avec vous. Nous avons tant de choses en commun. Je vais m'occuper pendant que vous creuserez une porte de sortie. C'est le trou par lequel ils se sont schtroumpfés. Schtroumpf bricoleur, il faut absolument que je te parle. Tu m'as envoyé chez Dame Nature uniquement pour me protéger de ce génie. Ce n'était pas très schtroumpf de ta part, schtroumpf bricoleur. Mais ce génie a été dangereux, grand Schtroumpf. Et comment? Il a enlevé le Schtroumpf costaud. Comment? Mais qu'est-ce qu'il peut bien faire avec lui? Eh bien, les Schtroumpfs costauds étaient habillés comme vous êtes exactement maintenant. Comment? Le Schtroumpf costaud est en danger à cause de moi? Oh, mais il faut absolument le sauver! La schtroumpfette a raison. Allons, suivez-moi. Je veux dire, suivez-la. Comment est-il en réalité, ce monsieur Pitlick? Vous ne
pouvez pas imaginer, cher ami. Il y a quelque chose de très sain en lui. D'authentique, même. Il est temps de sauver ma future moitié. Schtroumpf costaud, où es-tu? Oh, et Schtroumpf costaud! Tenez, très cher, essayez donc ces merveilleuses boucles d'oreilles. Votre gentil petit génie vole à votre secours, ma petite Schtroumpfette. Oh! L'amour est aveugle. Un coup de chance. Ah, ma petite motte de terre. Mon petit diamant. J'aperçois une lueur. Plus que quelques marches et... Elle était grande, cette marche, dites donc. Vous en avez mis du Schtroumpf pour arriver. Tout va pour le Schtroumpf? Oui. Picklick a décidé d'épouser Gardenia pour le meilleur et pour le Schtroumpf. Oh, je suis bien contente qu'il ait trouvé quelqu'un. Moi aussi. Ça, c'est une bonne nouvelle. Et puis, c'est pas Schtroumpf, ils m'ont demandé d'être leur témoin. Leur témoin? Oh, le printemps. Oui, Schtroumpf paysan, c'est l'époque de l'année où le cœur de chaque créature bat la chamade. C'est la saison des amours. Ah, et des mariages. Oui, des mariages aussi. Ce lapin doit être terriblement pressé. Il n'a pas pris le temps de nous saluer. Et où cours-tu donc aussi vite, mon ami aux grandes oreilles? Vous vous mariez demain matin? Oui, vous avez 10 000 choses à régler, on ne vous retient pas. Et mes amitiés à madame. Hein? L'amour et le mariage, l'amour et le mariage. Eh oui, sauf pour moi. D'ailleurs, qui pourrait vouloir se marier avec moi? Bonjour, Schtroumpf paysan. Tu trouves pas que cette journée est absolument radieuse? Tiens, cette fleur est pour toi. Accroche-la à ton bonnet. Oh bien. Merci, Schtroumpfette. Et pourquoi ma langue fait-elle un vide dans ma bouche chaque fois que j'essaie de parler à la Schtroumpfette? Est-ce que ça veut dire que je suis amoureux de la Schtroumpfette? Oui, je suis amoureux de la Schtroumpfette. Ah, elle ferait une mariée formidable. Ah, ouais. Mais qu'est-ce que la Schtroumpfette ferait avec un paysan comme moi? Oh, qu'est-ce que je pourrais faire pour qu'elle me remarque? Je pourrais lui écrire un poème. C'est une idée merveilleuse, à part un détail. Je sais pas écrire des poèmes. Mais il y a un Schtroumpf qui en est capable, lui. Schtroumpf poète, j'ai besoin de ton aide. Mais qu'est-ce que je peux faire pour toi? J'ai besoin d'un moyen pour exprimer mon amour à la Schtroumpfette. Et je me demandais si je pouvais écrire un poème où tu lui révélerais ton amour. Mais avec grand plaisir. Oh, ça doit rester notre secret. Oh, m'as-tu, c'est Schtroumpf cousu. Bon, maintenant, il me faudrait un Schtroumpf qui accepte de lui porter cette lettre. Schtroumpf grognon, bien sûr. Schtroumpf grognon, tu voudrais pas aller remettre cette lettre à la Schtroumpfette? Mais je t'en prie, il faut que tu me promettes le secret. Moi, j'aime pas le secret. N'oublie pas, Motus, c'est Schtroumpf cousu. Qui ça peut bien être? Schtroumpf grognon? Bonjour. Tenez. Oh, c'est d'un admirateur inconnu. Oh, j'adore les admirateurs inconnus. Moi, j'aime pas les admirateurs inconnus. Oh, comme il écrit bien. Je peux dire en lisant son poème qu'il est très beau, très distingué, très raffiné et romantique et gentil. Donc tellement Schtroumpf. Ah, je vais lui répondre tout de suite. Et Schtroumpf grognon, il faut lui remettre ma réponse aujourd'hui. Il faut que tu me promettes le secret. Moi, j'aime pas le secret. Ah, admirateur inconnu, mon cœur est en feu. Je suis toute frissonnante à l'idée de découvrir ton nom. Alors, admirateur inconnu, qui que tu sois, derrière le grand chêne ce soir, retrouve-moi. Tu as entendu? Elle veut que je vienne la retrouver. Oh non, non, pas du tout, c'est pas moi. Elle veut retrouver son admirateur inconnu. En fait, j'ai l'impression qu'il faudrait que quelqu'un m'aide à être plus Schtroumpf. Mais qui? Où est-ce que je peux trouver un Schtroumpf qui soit doux, raffiné et distingué? Si tu ajoutes très beau, ne cherche plus, tu as trouvé le bon Schtroumpf. Bien sûr. Je crois que tu es le Schtroumpf idéal pour m'apprendre à avoir du charme. Mais il faut que tu me promettes le secret. Tu ne dois le dire à aucun Schtroumpf. Ne t'inquiète pas, j'ai compris. Motus et Schtroumpf cousu. Oui.
Tu crois vraiment que ce masque va me transformer de paysan un peu lourdon en un schtroumpf distingué et charmeur? Schtroumpf paysan, avec ce masque, tu vas être irrésistible. Essaie-le. En effet, ça change mon physique. Elle me reconnaîtra jamais. Merci, Schtroumpf bricoleur. Et n'oublie pas, tu m'as promis de garder le secret. Dire que j'ai la formule pour transformer des schtroumpfs en or et que je ne peux pas le faire parce qu'il me manque un ingrédient. Des schtroumpfs. Après avoir porté à ébullition, ajouté 6 schtroumpfs et laissé mariner 6 schtroumpfs, c'est tout ce qu'il me faut, 6 petits schtroumpfs. Grosse bouffe a faim. Et quand Grosse bouffe a faim, il faut qu'il mange. Oh, voilà autre chose. Oh, c'est gentil d'être pas de chez nous, hein. Mais au lieu de manger mon matériel de laboratoire, vous ne préféreriez pas, je sais pas moi, un ragoût de pierre avec une sauce au limon relevée par des bonnets de schtroumpf? Grosse bouffe aime bien les ragoûts de pierre avec une sauce au limon relevée avec des bonnets de schtroumpf. Voilà, alors si vous pouviez me rapporter 6 schtroumpfs, je vous préparerais un festin. Un énorme chaudron de ragoût de pierre avec une sauce au limon relevé avec des bonnets de schtroumpf. Du ragoût de pierre dans une sauce au limon relevée avec des bonnets de schtroumpf? Oh oui, alors, ça c'est combien bien bon. Azraël, Grosse bouffe est la réponse à toutes mes prières. Nous allons enfin avoir ces schtroumpfs, Azraël. Elle va arriver d'une minute à l'autre. Il vaut mieux mettre ton masque. Oh. Allez. Ah, mais qui êtes-vous? Nom d'un schtroumpf, mais votre beauté fait déjà frémir mes rames. C'est beauté et c'est mon âme. C'est bon, pardon. Mais pourquoi portez-vous un masque, admirateur inconnu? Parce que je veux que vous m'aimiez pour ma beauté intérieure. Si je vous découvrais mon visage... Vous seriez fasciné à la vue de ma beauté exceptionnelle. Hein? Vous seriez fasciné à la vue de ma beauté exceptionnelle. Et vous ne sauriez jamais qui je suis réellement. Et il vaudrait peut-être mieux ne pas trop en faire, hein? Quand elles sont sous le charme, il faut schtroumpfer. Depuis notre rencontre sous le chêne, je vous connais bien davantage, mystérieuse inconnue. C'est vous que j'adore. Oh, je ne sais plus trop quoi faire. Je l'aime, bien sûr, mais... Oh, dis, tu veux bien porter ceci à mon admirateur inconnu? Mais promets-moi de garder le secret. Moi, j'aime pas le secret. Mystérieuse inconnue, c'est vous que j'adore. Oh, la schtroumpfette n'est pas amoureuse de moi, elle est amoureuse d'un mystérieux inconnu, oui. Quand elle découvrira que l'admirateur inconnu est un nigaud de paysan, je serai la risée de tout le village, moi. Faut-il lui dire la vérité? Schtroumpf paysan? Mais qu'est-ce que tu fais là? Et que moi, je... À manger, Grosse bouffe a faim. Bah, c'est bizarre, Grosse bouffe aurait juré avoir vu 2 schtroumpfs. Grosse bouffe a un schtroumpf, donc il lui faut donc 1, 2, 7, 9, 3, 4. Il en reste plus que 5. Et hop, 6, voilà. Puis Grosse bouffe aura un ragoût de pierre avec une sauce au limon relevée avec des bonnets de schtroumpf. Comment, tu n'as pas de droit? C'est à toi de schtroumpfer. Personne n'a vu la schtroumpfette et le schtroumpf paysan. Le temps se gâte. S'ils sont dans la forêt par un orage pareil, je suis inquiet. Ils ne sont pas forcément en sécurité. Mes amis, je crois qu'il vaut mieux partir à leur recherche avant que l'orage soit trop violent. Je ne comprends pas pourquoi ils sont allés dans la forêt alors qu'ils savaient qu'un orage allait éclater. Au secours, schtroumpfette! Tiens, mais on dirait la voix d'un petit schtroumpf. Au secours, au secours! J'avais raison. Il est tout plein de boue, mais il a son poney. Avec lui, ça va faire 2 schtroumpfs. Si ça fait 2 schtroumpfs, il en faut combien encore pour faire 6? Alors, 1, 2, 7. J'ai pas assez de doigts pour compter les schtroumpfs. Et il faut que j'attrape des schtroumpfs si je veux manger un ragoût de pierre avec une sauce au limon. Bien. Il y a tous les ingrédients, Azraël. Quelques pierres, du limon, de la mare. Tout ce qui manque, ce sont les 6 schtroumpfs. J'aurais jamais cru que ça finirait comme ça, hein? Bouillir dans un ragoût de pierre. Schtroumpf paysan,
Nous avons vécu tant d'années dans ce village et pourtant nous nous connaissons pas vraiment. Ça, c'est bien vrai. J'aurais voulu avoir la chance de mieux vous connaître, mais maintenant, nous n'avons plus le temps de... Schtroumpf paysan, autant te révéler mon secret. Je suis amoureuse du plus romantique, du plus beau, du plus merveilleux, du plus sensible des Schtroumpfs. Il écrit des poèmes magnifiques et il sait schtroumpfer les compliments. Et maintenant, je sais que je ne le reverrai plus jamais. Qui est-ce, Schtroumpfette? Je ne sais pas. Il ne m'a pas révélé son identité, mais il m'a demandé de l'épouser. Après avoir longuement réfléchi, j'allais lui répondre que j'étais trop jeune pour me marier. Mais quelle importance maintenant? Je serai bientôt dans le chaudron de Gargamel. Schtroumpfette, je sais que votre admirateur inconnu vous comprendra et il ne pourra jamais vous oublier. Oh, Schtroumpf paysan, je me sens déjà mieux. Ah, tu es un ami merveilleux. Tu as un secret, toi aussi? Oui, Schtroumpfette, moi aussi. En fait, j'ai faim. Je vais manger tout ça. Non, grosse bouffe, pas cela, là. Et pourquoi pas cela, grosse bouffe, à faim? Parce qu'ils sont dangereux. Une bouchée de ces champignons vénéneux et vous mourrez. Des champignons vénéneux? Le petit Schtroumpf, tout plein de boue, a prévenu Grosse Bouffe de ne pas manger des champignons mortels. Alors il est normal qu'il soit libéré. Alors, tu les as? Les 6 bonnets de Schtroumpf pour le ragoût aux pierres à la sauce au limon, miam miam. Et juste attends, hein, le ragoût est prêt, il ne manque plus que les 6 chapeaux. Gargamel vous a fait marcher. 6 bonnets de Schtroumpf rendraient le ragoût de pierre immangeable. Le meilleur assaisonnement pour le ragoût aux pierres, ce sont 2 chaussures rouges. Ah. J'ai faim. Grosse Bouffe a trouvé 2 chaussures rouges. Maintenant, Grosse Bouffe peut déguster le ragoût de pierre à la sauce de limon avec des chaussures rouges. Ah, le ragoût de pierre avec des petites chaussures rouges est parfait. Du ragoût de pierre avec des petites chaussures rouges coupe bien l'appétit. Oh, c'est encore un peu là. Je crois que ça devrait schtroumpfer comme ça. De toute manière, j'ai schtroumpfé un poème tout seul. L'amour est... Schtroumpf paysan, je t'ai apporté ton déjeuner. Oh, c'est schtroumpfement gentil de votre part, Schtroumpfette. Oh, qu'est-ce qu'il y a sur ce bout de papier? C'est un poème que j'ai schtroumpfé, mais vous allez vous moquer. Hein. Oh non, pas du tout, c'est juré. Juré, oh. L'amour, c'est comme un noyon. Parfois, ça fait pleurer. Mais par contre, l'amitié, c'est comme un bourgeon. Ça grandit avec l'été.